Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha awˬ bon aꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon aꞈ pa taw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, July ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 11 te leh 14 teˇ taw leh 17, 18 teˇ taw htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Nawˬ hui caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ leh daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ te g'a peuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ leh nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oꞈ. Ka naˉ 17, 18. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui paw sha la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ. Nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Yawˇ chi hk'e te laˇ ve lehˬ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve pa taw yoˬ. Bon g'a leh bon shehˍ hpaˇ htaꞈ leuˇ ve Yaꞈ nyi ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, yehˬ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve chaw, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi tiˉ maˇ lawꞈ, shiˉ nyi teˇ nyi te kaꞈ maˇ lawꞈ, teˇ nyi teˇ nyi mvuhˇ htiˇ la ve te mvuhˇ hk'a peu-eˬ te ve maˇ peuˬ. Te loˆ loˆ-e ve te hpehꞈ loˆ-e ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Bon yehˬ taˆ ve, bon yehˬ k'ai ve, lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ lo k'ai leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ ve teˇ hpaˍ te maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. A loˬ, kanˉ maˇ jaˇ. A loˬ, kanˉ maˇ jaˇ, shoˍ shaꞈ jaˇ. Chi pa taw bon yehˬ lo kaꞈ laˬ maˇ taˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'a dehꞈ dawˇ a nyi chi ve kanˉ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ-a ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ-a ve maˇ jaˇ ve pa taw, oˇ ve a ceh tiˉ awˬ bon a tiˉ g'awˬ loˍ yuˬ k'ai leh awˬ hk'aw leh, awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma a shuˍ le, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ yanˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ gaˇ leh, mobile phone naˉ meuˇ hteuˇ vuiˬ piˇ ha ve yoˬ. Shiˉ tcuh liꞈ vuiˬ piˇ ha ve yoˬ. Vuiˬ piˇ ha ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ pa geh kaꞈ maˇ tawˇ maˇ yaw la, awˬ pa paˇ kaꞈ maˇ neˇ, yawˇ hk'aw yawˇ bawehˇ hk'aw chehˇ a leh, shiˉ tcuh liꞈ guiˇ ve phone, mobile phone ceh tiˉ liꞈ guiˇ k'ai ve, teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai a laˇ kaꞈ tawˇ yaw piˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, awˬ pa paˇ awˬ neˇ piˇ dawˇ leh awˬ pa awˬ phone vuiˬ piˇ a ve yaꞈ hk'aˇ, phone vuiˬ piˇ a pa taw awˬ pa paˇ awˬ maˇ neˇ-oˬ, phone a ceh tiˉ k'a guiˇ k'ai leh awˬ pa awˬ vuiˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ bon maˇ g'a shiˍ htaˇ k'o, awˬ bon piˇ laˇ-oˆ, chi ve piˇ laˇ-oˆ, oˇ ve piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ leh a, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ piˇ a k'o, awˬ bon oˇ ve a pa taw G'uiˬsha paˇ awˬ maˇ k'awꞈ neˇ leh k'awꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, nawˬ ve chaw chi ma htaꞈ cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw fuiˍ pehˍ leh uˉ peunˍ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ ceh piˇ laˇ k'oˆ lawˬ ve aꞈ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ leh nawˬ lawˬ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ lawˬ ve cuˇ yiˍ k'oˆ chaw nawˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nawˬ hk'e le ve cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ maˇ lawˬ ve paw sha ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chaw piˇ ha ve. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, Sawˉlaꞈmonˍ paw sha jaˇ ve, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, Sawˉlaꞈmonˍ ceuˬ ve laˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, teˇ Jawˇmawˇ liꞈ 11 awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui a ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui k'ai ve yoˬ ce dawˇ a nyi. Yawˇ paw sha la ve, cuˇ yiˍ cawˬ la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la ve chaw G'uiˬsha te piˇ a ve, chi ve aꞈ k'awꞈ leuˇ leh awˬ hk'aw leh maˇ piˇ laˇ g'a g'a ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai ve ce Sawˉlaꞈmonˍ. Bon g'a leh bon shehˍ hpaˇ leuˇ ve kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi a shu le k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇziˆ 16 hk'awꞈ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ te-oˬ, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ aˬ maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la piˇ ve, maꞈ hk'eu awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ ve, paw la sha la tcuh piˇ ve, chi pa yawˇ chaw yawˇ k'oˆ k'o yawˇ k'o aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpehꞈ la ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ la ve. G'uiˬsha bon aꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ceh k'awꞈ te la le k'o, yawˇ chi k'awꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ la leh, hawˉ yehˬ bon yehˬ hk'aw lo loꞈ e leh, paw hkuˇ maˇ heˆ k'o tuˉ tanˇ maˇ hpehꞈ ve sha hawˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ k'oˬ ve k'awꞈ te htaˇ awˬ leh meuˇ yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ g'a leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ k'oˆ leh te suh taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Yawˇ maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve, yawˇ paw sha la ve, a shu a pa taw leh G'uiˬsha piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ k'awꞈ te ve awˬ leh meuˇ le bon leuˉ ve naˉ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkeˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˉ tehꞈ hkawˉ na haˍ te ve pa taw G'uiˬsha yawˇ ha k'aˉ leh 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh ve, k'awꞈ paw sha la tcuh ve. Heˍsaˍkeˆ hk'aˬ ma paw sha la le k'o, yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ teh kuiˬ awˬ ti g'aꞈ maˇ daw ceˇ. Yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ keu ve. Oˇ ve htaꞈ le Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca na la htaˇ yawˇ chi hk'a peu-eˬ maˍ piˇ ve, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw ve bon yehˬ hk'aw ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ maˍ piˇ ve. Chi pa taw chi hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ k'awꞈ leuˇ leh k'awꞈ caˆ muiˬ ve, k'awꞈ hkuiˬ muiˬ ve k'awꞈ te ve, Heˍsaˍkeˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'o awˬ pa geh awˬ shinˉ g'a ve, maˇ maw maw gaˬ leh awˬ shinˉ yuˬ leh tawˆ e ve, maˇ maw maw gaˬ leh hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai ve, awˬ pa yawˇ awˬ shinˉ piˇ a ve chaw haˆ k'ai loˬ k'oˆ piˇ a ve hk'e yoˬ. K'oˆ tehꞈ k'o, haˆ k'ai loˬ k'oˆ piˇ a naˉ, awˬ pa yawˇ haꞈ leh yawˇ yehˇ gaˇ hk'e yehˇ piˇ, caˇ gaˇ hk'e caˇ piˇ, te gaˇ hk'e te piˇ k'oˆ leh piˇ a ve, awˬ pa k'awꞈ vuiˇ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve, paw sha ve kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve, awˬ meh bvuhˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, piˇ kaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meh bvuhˬ la ve, awˬ g'aˇ uiˍ la ve, paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi teˇ hpaˍ chaw piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ leuˇ ve law. Chaw yaˇ awˬ chi hk'e k'ai puiˉ ve tehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ loꞈ e shiˍ htaˇ kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ taˍ ve bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8, 11 te leh 19, 20 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nawˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve caˇ gaˇ hk'e g'a chehˇ ve, chehˇ gaˇ hk'e g'a chehˇ ve le, nawˬ hui paw sha la ve, oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha taˇ leuˇ mehˍ. Chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mehˍ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ leuˇ sheˍ ve le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai ve, bon lawˬ puiˉ jaˇ ve. Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ hui hpehꞈ sha la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ leuˇ ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve. Chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve, sha laˇ k'o G'uiˬsha leuˇ ve, haˍ laˇ k'o G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ, oˇ ve bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh k'awꞈ sha laˇ k'o, awˬ bon a ceh ha lehˬ k'ai leh awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ leuˇ ve. Chi pa taw Tawˇ naˉ liꞈ 30 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Paw sha jaˇ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ k'o, shu mawˇ ca hk'oˆ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ tuˬ teˇ nyi po teˇ nyi ceh pehꞈ laˇ k'oˆ leh, tawˇ naˉ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chaw chi hk'e k'oˆ leh bon lawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon g'a leh awˬ bon htaꞈ tiˉ ha lehˬ k'ai leh awˬ bon shehˍ hpaˇ htaꞈ leuˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ chi awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, hk'a daꞈ hk'a ja ve awˬ bon laꞈ shawˍ leh biˇ ve hk'a peu-eˬ, hk'a daꞈ hk'a ja ve awˬ bon leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ liꞈ 1:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la ve, hk'a cawˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Chi Yawˇbaˆ 1:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ k'o nyi paw la ve teˇ chiˉ maˇ cawˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ leh cawˬ a ve. Chi pa taw jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, 1 Zaˍzaˍ ve ka naˉ 29, 11 te 14 awˬ hk'aw lo g'a nyi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ taˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ ve k'oˆ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ve bon yehˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a daꞈ hk'a ja leh biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ k'oˆ chaw G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ cawˬ leh g'a chiˇ aꞈ ve, shinˉ nyi gaˬ k'o hpu taˇ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve teˇ chi pun teˇ pun nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve mehˍ. Hpu taˇ ngaˬ hui a yehˇ tuˬ piˇ laˇ ve hk'aw lo ngaˬ nawˬ ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ te tuˬ ve k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve mehˍ. Taˇ laˇ ve mehˍ. Taˇ ca k'oˆ, a yaꞈ a taw nawˬ hk'aˇ nawˬ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Chi maˇ heˆ tiˉ g'a chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ hk'awꞈ nawˉ hk'a biˇ chiˇ aꞈ g'a tuˬ ga laˇ. Hk'e k'oˆ leh chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, hk'a daꞈ hk'a ja ve leh biˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw ngaˬ hui cawˬ ve aꞈ nyi ma taˇ ca uiˍ k'oˆ ve, paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la ve suh k'o kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ paw sha ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ve k'o, nawˬ aꞈ cuˇ leh shu awˬ bon k'awꞈ te piˇ te leh nawˬ aꞈ naꞈ laˇ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw nawˬ geh lo nawˉ po hk'e le teuˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw nawˬ geh iˉ kaˆ yaꞈ e ve hk'e te yaꞈ e tuˬ awˬ pon ve, hk'aˬ kaˬ lo go ve le, hk'aˬ kaˬ lo loˍ chehˇ le, loˍ chehˇ kuiˬ awˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, iˉ kaˆ taw teuˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui faiˉ taw tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, faiˉ taw leh iˉ kaˆ laiˉ ceuˬ yehˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve, taw tuˬ ve maˇ heˆ, iˉ kaˆ yaꞈ e chehˇ ve k'o ca tawˍ cheˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, nawˉ po taw teuˇ a ve, faiˉ taw teuˇ a ve hk'e le, awˬ bon shinˉ ngaˬ geh ceh tiˉ taˇ teuꞈ chehˇ a. Nawˬ geh teuꞈ chehˇ a ve taw teuˇ a k'o, shu geh loˍ chehˇ a tuˬ yoˬ. Maˇ naˇ maˇ gaˬ diˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ. Nawˬ geh lo nawˬ caˇ cawˇ ve, nawˬ yehˇ cawˇ ve awˬ leuˉ cawˬ k'o, shu mawˇ yoˬ k'oˆ ve, shu haˉ piˇ haˉ ga piˇ k'oˆ ve loˍ ve chaw, nawˬ geh lo awˬ leuˉ cawˬ laˇ-o chaw teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ-oˬ k'oˆ ve, oˇ haˉ te piˇ tehꞈ k'oˆ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw nawˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chaw shu awˬ bon naꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, taˇ taw teuˇ yaꞈ e tcuh k'oˆ ve chaw hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Shehˆ kawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon g'a laˇ k'o, awˬ bon teˇ nyi ma uiˍ k'ai ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve aˉ yaˇ, ngaˬ ve kanˇ paˆ, ngaˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ k'ai ve, chi ve htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'o k'awꞈ leˇ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 73, tawehˉ 25 awˬ hk'aw lo g'a nyi, mvuhˇ naw ma hk'oˆ tehꞈ k'o G'uiˬsha nawˬ a peuˬ k'o a htoꞈ ma loˍ tuˬ sheˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ a peuˬ k'o a htoꞈ ma loˍ tuˬ sheˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha g'a k'o ponˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha g'a awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve a htoꞈ ma loˍ tuˬ sheˍ le k'oˆ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:8 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ maˇ loˍ shoˉ baˬ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, g'a caˇ ve, meuꞈ jehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hkanˍ g'aˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a laˇ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ kehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui a htoꞈ ma loˍ le. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a g'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a g'aˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. A nehˬ htaˇ k'aꞈ taˍ leh yehˬ k'a taˍ leh heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca cawˬ ve, a ciˉ paw sha la ve teˇ yanˇ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ awˬ miˇ ma chi a. Awˬ hpawˇ chi a htoꞈ ma te le, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve chi pa taw awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Chi hk'e kaꞈ heuˆ daꞈ la leh nawˬ ngaˬ yaˇ maˇ cawˬ leh ngaˬ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve chi pa taw leh nawˬ hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ. Yehˬ heuˆ a laˇ, hpu shi heuˆ a laˇ, kaˇ heuˆ a laˇ, hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai. A hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai k'oˆ ve naˉ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ, oˇ hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ nawˬ kanˉ te k'awꞈ la k'o teˇ geh awˬ teˇ poˬ caˉ shaˍ k'oˆ ve, awˬ teˇ poˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi kaꞈ caˇ mehˍ tuˬ ve leh caˇ peuˬ k'o zuhꞈ muiˉ k'ai tuˬ ve teˇ g'uiˬ keu caˍ piˇ pa taw, caˇ peuˬ leh caˇ mehˍ jehˇ leh zuhꞈ muiˉ k'ai sheˍ ve ceˇ chi hpaˇ. Zuhꞈ muiˉ k'ai sheˍ htaˇ chi hpaˇ g'awˬ behˉ chiˇ taˆ leh kaˇ hk'aw keu leh, oˇ, yawˇ ve hko, venˇ jaˇ lo cawˬ ve hko teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cehˬ ve yoˬ, yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo zaꞈ htaˇ yawˇ nawˇ la ve, Nawˬ meh ngaˬ meh hk'awꞈ gaˬ ve, nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te g'a laˇ ve le k'oˆ ve na ve ceˇ. Awˬ miˇ ma chi k'oˆ piˇ ve, Nawˬ k'oˆ ve mehˆ leh, nawˬ hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai k'oˆ ve pa taw, ngaˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ aꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ g'a k'o hk'a peu-eˬ g'a-oˬ ve pa taw leh ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heuˆ, nawˬ aꞈ ceh ngaˬ chaw k'awꞈ shiˍ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ e leh, teˇ geh k'awꞈ chehˇ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ hpawˇ a nawˬ aꞈ g'a k'o hk'a peu-eˬ awˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha aꞈ g'a-oˬ k'o hk'a peu-eˬ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ bon piˇ laˇ paˍ G'uiˬsha yoˬ. Paw sha tcuh laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ tcuh laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. K'o, G'uiˬsha aꞈ g'a-oˬ k'o, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ loˍ k'o hk'aˬ htaˇ loˍ k'o, chi htaˇ G'uiˬsha nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ ve cawˬ ve. Chi pa taw bon g'a leh bon leˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon aꞈ ceh ha lehˬ leh bon shehˍ hpaˇ maˇ ha lehˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ leuˇ, bon shehˍ hpaˇ taˇ leuˇ. Bon shehˍ hpaˇ nawˬ geh chehˇ ve ceh ceh nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ nawˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e cawˬ ve ceh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ pa awˬ e cawˬ k'o peu-eˬ ve yoˬ naˉ. Ngaˬ yaˇ paˍ k'o baˆ hk'e jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ ve ATM k'oˆ ve naˉ. Yawˇ hpu hk'aˬ htaˆ htoꞈ gaˇ le, hk'aˬ ma heuˆ gaˇ le k'oˆ ve, yawˇ ve ATM chi hk'aˬ htaˆ k'oˆ a k'o chi htaˆ g'a ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh awˬ pa awˬ e cawˬ ve ceh k'o, yaˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le. yawˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e cawˬ ve pa taw, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha cawˬ leh G'uiˬsha g'a k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, bon g'a leh bon shehˍ hpaˇ leˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ bon aꞈ kehˉ awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, awˬ bon awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ g'a taˍ k'o hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui na g'a tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ, ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ, ngaˬ hui awˬ bon awˬ ceh ha lehˬ puiˉ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ve awˬ bon chi awˬ mehˍ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ law k'o, awˬ bon chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh iˉ kaˆ g'uiˬ tu tawˆ la ve hk'e cawˬ chehˇ tuˬ ve pa taw, awˬ bon htaꞈ ha lehˬ ve aꞈ kehˉ awˬ bon shehˍ hpaˇ htaꞈ ha lehˬ leh g'a taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. To ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, va htaw laˇ ve htaꞈ ponˬ ve shu awˬ haiˬ te laˇ ve htaꞈ ponˬ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ dawˇ sha la ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw k'o kaꞈ bvuhˆ la ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo jiˆ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ pon yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'aꞈ piˇ laˇ-oˆ. Caˇ mehˍ tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ, uiˍ la daꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kuiˬ meuˇ laˇ meuˇ, ngaˬ g'a hawˉ htaˇ tuˬ jaˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ g'a k'aˉ hk'e maˇ shiˍ peuˬ taˍ. Ngaˬ tuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, yaˇ a loˍ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hoˉ ve htaꞈ ngaˬ g'a hpaˇ k'ai htawˇ maˇ dawˇ. Chaw paw awˬ yanˇ ngaˬ maˇ shiˍ htawˇ, awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui peuˬ chehˇ ve